nii , ja nüüd oleme tagasi siis noormeeste 10 kilomeetri individuaalklassika distantsi juures ja esimene noormees Art Kristjan Olesk on juba stardijoonel kohe lähed saamas . Art Kristjan on minu venna Asko Saarepuu õpilane Võrust ja hoian siin Ardile väga pöialt , et kõik sujuks ja hästi läheks ja nüüd on poiste sõiduks on ka kerge lumesadu hakanud pihta , et kui siin tüdrukud ütlesid , et Mari-Helmer Liibules kiitis suuski küll väga , et loodame , et poistel on ka head suusad ja tuleb hea ja eestlaste poolt tugev sõit , et number 52 ajal siin Art Kristjani järel stardis Martin Himma . Karel , sina rääkisid ka siin tüdrukutega siin vahepeal , et mis tüdrukud rääkisid siis suuskadest ? jah , tüdrukud kiitsid suuski , et eriti just tähendab , et suusad toimisid väga hästi ja täpselt nagu sellistes oludes pahatihti ongi , et suusk tuleb natukene suusatada , et see määre toimima hakkaks ja kui siin enne starti oli kerget paanikat , et suusad ei toimi üldse ja pidamine kadus täiesti ära , siis lõpuks leiti niisugune variant , mis järelikult oli ideaalne , et pidas ja libises väga hästi . no see on väga hea . nii , ja 53-aastasel sai lähte Albert Unn ja tema järel on stardis Mart Sifsev , kuigi hetkel teda seal stardilähtel paista ei olnud , et järgmine , kes on juba jah , on seal valmis , on number 55 Vane Vähk Alutaguse suusaklubist . et siin samamoodi nagu Art Kristjan ja Albert Unn ja Vane Vähk , kõik sõidavad nad endast vanemate poistega siin hetkel , et kui vanuseklass on 98-99 , siis poisid on siin 2000 ja 2001 sündinud , et Vane Vähk 2000 aastal . et noored poisid ja Vane tegi eile ju väga hea sõidu , oli sprindis 14. jah , omas veerandfinaalis jäi napilt kolmandaks , seal oli lausa jala viskamine finišijoonel ja väga kiire tegu . jah , ja Vane järgi peaks startima meil Martin Soeson 56 numbri all , 57 on Daniel Kasirov , 58 Alvar Ratt . nagu sprinterlikult oli näha , siis Vane läks niisuguste väga võimaste ja tugevate paarist tõugetega välja , aga kui meil siin stardiprotokoll näitab , et jah , number 54 Mart Sissev ei stardi , 56 Martin Soeson ei stardi ja samamoodi ka number 57 Daniel Kasirov . et kolm Eesti poissi hetkel jah , näitab meil protokoll , et ei stardi millegipärast . hetkel meil siis pildis Albert Unn , number 53 , Karukesa tiimis esindaja . ehk siis järgmine startija peaks olema meil number 58 , Alvar Ratt . ja Alvar ongi siin kohe pildis meil . Alvari järel Steve Vahi . Steve Vahi on ka 2002 aasta sündinud , et tundub , et Steve on ka siin täna kõige noorem ja kõige noorem poiss stardis , nagu oli Johanna Udras tüdrukutes , siis number 59 on lähed Alvari järel saamas Steve Vahi , kes on sündinud aastal 2002 . et ka väga noor poiss startima . ja nüüd juba Art Kristjan Olesk on siin tordikarbist liikumas hobuseraua tõusu peal suunaga ülespoole , et võimaste ja ilusate paaristõugetega ta sinna rühkis igastahes . jah , need paaristõuked kuidagi meenutasid Kein Einaste tehnikat , et selline pikk tõuge ja sai kauaks jääda libisema , et ja nii oli . ja 60 on stardis Henri Loosar , aastal 99 sündinud , et tema sõidab omas , nii-öelda omas õiges vanuseklassis . et Henri järel peaks veel
kaks Eesti poissi siin minema nii-öelda rahvuslikus grupist, ehk siis Juri Kovaljov ja number 62 all Kaivo-Mart Kangro. Ja siis hakkab juba nii-öelda rahvusvaheline grupp number 64 Noel Kifi Ameerika Ühendriikidest. Mehed siis sõidavad 3,3 kilomeetrisel ringil, mis et siin ongi näha, et tullakse hobuse rauda, siis peaks laskuma vasakule alla püksisäärdega see ring. Ja sealt tuleb juba päris mõnus tõus üles. Jah, et kui tüdrukute ring oli 2,5, siis poistel teeb veel 0,800 meetrise pauna juurde, mis ei ole sugugi lihtne, et poistel 10 kilometrit on profiilt väga korralik rada, ütleme niimoodi. Ja stardi või lähte sai hetkel siis number 62 Kaivo-Mart Kangro. Ja tema järel siis järgmisena peaks stardis olema Noel Kifi Ameerika Ühendriikidest. Ja juba tema järel siis 64 all Jarmo Kaasik. Ja hetkel meil siis pildis ongi kõige noorem poiss oli täna stardis Tebe Vahi. Stardis on siis ameeriklane. Nüüd ootame stardijoonele Jarmo Kaasikut. Ja seejärel juba teda läheb jälitama esimene norramees Simen Myhre. Nii ongi stardijoonele Jarmo Kaasikut. Jarmo oli ka eile, kes sai 30. ajaga sai sprindis veerandfinaali, aga paraku veerandfinaalist edasi suuta tal ei seda ei õnnestunud. Ja mis eilse sprinte veel vaadates, siis tundus huvitav, et Eesti tüdrukuid sõid üks rohkem edasi kui Eesti poisse ja täna on ka. Stardis oli Eesti tüdrukuid 19 ja poisse 18. Kui me siin vaatame number 61, siis Jüri Kovaljov. Tema sõitu siis tundus, et natukene oleks nagu hell oleks see suusk. Et, ma ei tea, Karel, kas sa jälgisid seda tehnikat, aga tundus, et siuke hiiliv samm oli. Võibolla nüüd see kerge lumesadu on teinud selle rajapõhja veidi teistsuguseks, et aga kohe me näeme teisi poisse ka, et muidugi silma järgi on raske hinnata, et tehnikad on nii-öelda väga erinevad. Just. Nii, ja 66 hetkel lähte Johan Herbert Rootsist. Ja järgmine Eesti poiss stardis on number 72 all Kristoffer Kalev. Ja hetkel stardi on 67 Daniel Strains. Ja nüüd on jälle meil pilt siin suunaga hobuse rauda. Ja 59 Steve Vahi. Ja stardijoonel 68 Harald Ösberg Amundsen. Eilse sprinti viies. Ja üldse, finaali koht. Just. Ja üldse on kindlasti kaks meest, kes täna tahavad tõestada ennast, et eilse sprinti eelsõidu kiireim ja neljas mees jäid mõlemad veerandfinaali pidama ebaõnne tõttu, et soomlane Mannila murdis kohe esimestel tõugetel kepi ja ka eelsõidu neljas norralane Howard Mosby kukkus esimeses kurvis, et need mehed tahavad kindlasti täna tõestada, millest nad tegelikult võimelised on. Jah, ja Art Kristjan Oles, kui on esimese 3,3 kilomeetrise ringi läbinud ajaga 9,03,1 ja tema järel Martin Himma
oli ka juba suusastaadionil ja Martin Himma läheb hetkel Art Kristjani ette 18,5 sekundiga. Martini aeg hetkel 8.44,6. Ja startidki eelse sprinti eelsõidu kiireim Lauri Mannila, kes siis ebaõnne tõttu veerandfinaalist edasi ei saanud ja tegu tugeva Soome suusatajaga, kes Lillehammeris olimpia noorte olimpial oli suusa krossis, kui ma õigesti mäletan kolmas. Ja, et nii-öelda hea, väga hea suusavalitse kiire poiss, et saame näha, et kuidas ta täna 10 kilometrit klassikat, et nii-öelda distantsisõitu jõuab sõita, et eilne sprint näitas tõesti, et on väga võimse kiire noormehega tegemist. Nii, ja number siin on, ma eksi siis on see number 53, Arbert Unn, kes jõuab või läbib esimest 3,3 ja varsti saame ka Alberti esimese ringi aja, et iga hetk peaks ta siit läbi minema ja startis Christopher Kalev, number 72. Sai lähte ja kohe ootame ära. Ja Alberti aeg tuligi, Albert Tunn aeg 9.44,2. Hetkel kaotust Martin Himale 59,6. Kui Martin Himma aeg hetkel 8.44 siin, siis liidrid võivad tulla sinna 8 algusesse hetkele. Ma pakun. Ehk siis kogu aeg tuleb seal 24-25. Elame näeme. Ja hetkel siis 3,3 peal veel on läbi tulnud Vane Vähk. Ajaga 8.57.8 kaotust hetkel Martin Himmale 13,2 sekundit. Ja juba me näeme ka Henri Ahteaineni siin startis, et tema ees küll hetkel Läti poiss Matis Reinis Upens number 75 ja tema järel siis saab starti Henri Ahteainen, Eesti poiss. Ja Rott 3,3 pealt hetkel uusi tulemusi veel ei ole, Himma, Väht, Poles, Unn on hetkel esimesed neli. Ja tõusub veel hea stiilineide number 72 on Kristoffer Kalevilt. Tundub, et suus on väga okei. Ja rütmiga liiga pigastas tõusust üles. Ja startis Henri Ahteainen. Osun, et Henri teeb täna väga korraliku sõidu, et Henrile meeldib ka minu teada distantsi rohkem sõita kui sprinti ja igatahes põidlad pihus. Nii, siin, ja, nüüd see hobusereva tõus, nüüd siis tõesti nagu Karel enne ütles, et nüüd poisid nii-öelda laskuvad sinna püksisäärde ja sealt siis omakorda tulevad uuesti üles ja siis juba alla staadioni poole. Kui, kas tõesti sõidab norralane uisu suusaga? Ja nii on. Ainult paaris tõugetega. Number 74, Jörgen Lippert, Norra poiss, mida poleks tõesti uskunud, et siin 10 km klassika peal, siin Otepää rajal ja uisu suuski, ehk siis ilma pidamiseta. Saab näha, kas ta on ainus norralane, kes sellise avantüüriga peale läheb või on see meeskondlik otsus, et rada on piisavalt kerge. Vaevalt see otsus sellepärast selline on, et norrakad ei leidnud head pidamist määrata. Seda ma ei tahaks hästi uskuda. Enäoliselt mitte. Aga jah, nüüd 3,3 peal siis hetkel on uus liider Alvar Rätt, ajaga 8.39.7. Tema järvel Martin Himma, Vane Vähk, Art Kristjan Olesk, Henri Loosar, viies, Albert Tunn kuues ja Steve Vahi hetkel siis seitsmes. Ja Steve Vahi kaotab hetkel liidrile Alvar Rattile 3,3 kilometri peal minut ja 5 sekundit. Ja nüüd sai lähte number 78 Robin Sundsted. Soomest, kes võib siin esimesest tõusest hooksate paarist tõusete üles ja startis 80 Erik Liebeck,
Rootsist ja tema järel juba Robert Glenn mõistus meie oma Eesti poiss, et Robert Glennil läheb hea mees stardib ees ja püüa ole mees ja püüa kinni ja tee ainult hea tulem. Ja, ja kui see habe on natukenegi hea vormi tundemärk, siis, siis peaks sõitma Sundbiga sarnase hooga ja tegema häid tulemusi. No seda kindlasti. Ei vaidle vastu korral sulle. Isegi omal ajal ma mäletan, kui veel siin maailmakarikal sõitsin, siis... Habemega olid paremad tulemused. Habemega olid paremad tulemused, jah. Ma vaatan, et oled valmistunud ka homseks Tallinna maratoniks, on kerge habe on ette kasvanud. Ja nüüd starti sai, jah, Robert Glenn võistus. Et jah, homne Tallinna maratonil tuleb starti minna, aga see on pigem siuke mitte päris nüüd, mis ma ütlen, on siuke, ütleme, et kerge siuke sõuvõistlus, mis sai esitatud väljakutse meie pika Eesti jalgpallikoondise kapteni Raio Piirajal, et kes keda võidab, et ja diil sai selline, et Raio määrib minule suusad, ütles, et ta pulbrit ei pane, aga päris suusususkik kvistriga ka ei määri ja mina siis täna siis testin parimad variandid välja ja homme panen selle parima variandi Raio suuskadele alla, et siis eks me näe, ütle. Nii, aga võistluse juurde siis hetkel startis number 83 all Karl Schulz Ameerika Ühendriikidest ja tema järel Leedu poiss Deimantas Krisevičius. Karl Schulzi puhul on minu teada tegu tegelikult kahe võistleja või oli ta veel mõned aastat tagasi tegelikult kahe võistlusega. Klassika ei ole päris võib-olla tema teema, aga ootame, kuidas läheb. Startista just oli. Ja hetkel siis 3,3 peal liider on Daniel Strains 8,25,1 Ameerika Ühendriikidest, teine Johan Herbert 8,30 ja kolmas hetkel siis Alvar Rätti ja Alvari kaotus hetkel 14,6 sekundit ja neljas Jarmo Kaasiku kaotus 18. Aga jah, kuna liider muutus, siis liidriks Harald Ösberg Amundsen 8,17,5 ja nüüd on juba Jarmo Kaasiku kaotus hetkel 25,6 sekundit ja Jarmo hetkel siis viies. Esikolmiks siis Amundsen, Spades, Herbert, Norra, Ameerika Ühendriigid, Rootsi. Ja lähte sai number 85, Avard Mosby. Ja nüüd stardis eilne sprinti neljas, Henry Roos. Päike tuli välja ja Henryl prille peas ei ole. Jah, Henryl prille peas ei ole. Et enne sadas korraks lund, nüüd jälle päike, et ilm on väga hea. Ja Henry läheb väga võimaste tugevate paaristugetega siit rajale. Ja Henry järel on startis number 87 Juha Nurmi Soomest. Ja see järel on meil veel eestlastest üks mees starti minemas Kaarel Karri, et Kaarel pakkus Kaarelile, Kaarel ja Kaarel, Kaarelile täna head kohta, et loodame, et nii ka läheb. Ja lähte sai 87 Juha Nurmi, 88 hetkel stardijooner Asoulas Pajoravitsus Leedust ja tema järel Ameerikane Kusuma. Heidame pilguga 3,3 kilomeetri peale. 3,3 peal on hetkel liider ikkagi Leo Johansson Rootsist. Amundsen on teine ja kolmas hetkel Lauri Mannila. Lauri Mannila oli vist eilse sprinti eelsede võitja. Just. Hetkel siis 3,3 peal kolmas, aga juba on ka Eesti poisid Martin Himma ja Art Kristjan Oles 6,6 pealt läbi tulnud ja hetkel siis Martini aeg 17.53.7 ja Art tema järel teine, Art Kristjani aeg 18.14.8.
et Art kaotab 21,1 sekundit hetkel Martin Himmale. Ja nüüd tuli uus liider, väga võimas 3,3 pealt, see sama vend, Norra poiss Jörgen Lippert, kes läks uusi suusaga. Ja hetkel 7,47,6 ja edestab teist kohta 31,1 sekundiga. Vaat siis, see annab veel võimaluse hiljem startivatele norralastele otsustada, et kas minna ka uisusuusaga. Jah, ja nüüd on see, startis... Meil on jäänud üks norralane, täiesti viimane start. Kaarel Karri, 91, sai lähte. Meie poisid läksid küll kui ikkagi klassikasuusaga starti. Et... Jah, ja hetkel ongi, et Jörgen Lippert liider, 3,3 järel Leo Johansson, tema järel teine ja kolmas on hetkel norrakas Aamundsen. 6,6 pealt on jah, hetkel läbinud siis Martin Himma ja Art Kristjan Olesk. Nii. Lätlane Raimo Vigants, lähtnes eilne pronks. Jah, et kahjuks jah. Lätlased tegid meile eile ära. No. Meil neljas koht, meil kolmas koht. Täna teeme vastupidi. Nii, startis number 93, Jakob Nüsted Rootsist. Tema järel 94. Hunter Wonders, Ameerika Ühendriigid. See järel veel jäänud startida Miro Karpanen ja Vebjörn Moen Norrast. Ehk siis kolm meest veel starti lähed saamas ja siis on kõik mehed juba rajal ja ja saame keskenduda 3,3 kilomeetrile. Ja kui nüüd on ka Alvar Ratt läbirelt 6,6 pealt hetkel liider, Martin Himadera järel, Art Kristjan Olesk kolmas hetkel, Vane Vähk neljas ja Albert Tunn on viies. Et hetkel ja siis Vane tegi väga hea esimese ringi, aga teisel ringil on natukene järgi andnud. Kaotust on kogunud 1.17.3. Aga ikkagi 3,3 peal hetkel muutusteta Jörgen Lippert 7.47.6 vabatehnika suusaga, ehk uisu suusaga ilma pidamiseta hetkel liider. Tema järel Robin muutus siin, Haakon Ostel, tema järel 29,6 kaotust. Ja hetkel kolmas on Robin Sundsten Soomest 3,3 peal ja siis Leo Johansson Rootsist hetkel neljas. Ja vaatame, kus on parim Eesti poiss hetkel. Ja Armo Kaasiku hetkel 11. 3,3 peal 8.43, Kristoffer Kalev 8.44. Ja see norralane on siis number 74 Lippert, kes läheb isusuudaga ja siit siis võistlejad lähevadki alla nii öelda püksisäärde. Jah, mida teda püksisäärde laskumis siit. On näha, et kas ta aga ei libisendki nii võrd. Eest ära, igastas klassikas uusalda eest ära ei libisend, jah. Nii, siin on üksteise järel siis 78, 77 on meil Robin Sundsten ja 77 on Aksel Aflodal. Et 78 Robin Sundsten on väga head sõitu teinud. On oma ees sõitva mehe kinni püüdnud. Ja 95 hetkel pildis meil Miro Karpanen Soomest. Ja 3,3 peal hetkel muutusteta Jörgen Lippert liider, Astol Haakon teine ja kolmas on hetkel Robin Sundsten Soomest. Et see esimesed 3,3 oli nii-öelda väga võimas uisusuusaga.
ja hetkel Henri Ahtiainen kaotab 3,3 peal norralasele Jörgen Lippertile ligi minuti juba, ehk siis 57 sekundit. Robert Klen mõistus kohe Henri järel ajaga 8.45 ehk 58 sekundit kaotust hetkel liidrile. Ja Kristoffel Karev hetkel kohe Henri Ahtiaineni ees ka kaotust 56 sekundit hetkel 3,3 järel liidrile. Nii, ja nüüd on 6,6 peal on uus liider Johan Herbert Rootsist ja kohe läks liidriks tema järel startinud Daniel Strains Ameerika Ühendriikidest. Ehk aeg hetkel 6,6 peal 16.59.3. Nii, aga Henri Ahtiainen on meil ka pildis. Siin siis esimene kahest eestlasest. Ja talle on tuulde saanud oma kolmandat ringi sõit siis Alvar Rätt, kui ma nüüd õigesti nägin. Ja nüüd on 6,6 peal liider on Amundsen. Ei, Leo Johansson 16.41, Amundsen teine ja Strents kolmas. Et varsti on oodata ka number 70 nelja Jörgen Lippertit 6,6 peale, et näeme, kuidas see uususk ennast ka teise ringi järel õigustunud on, kas noormehel ülakeha ja käed peavad vastu või annab järgi, et varsti saame seda juba näha. 8. Siis oli Havard Möski, 63 hetkel Noel Kiifi. On meil Rootslane Haakon Oostööl. Iga hetkel Leo Johansson on hetkel liider ikkagi 6,6 peal. Amundsen teine, Strains kolmas, Mannila hetkel neljas, kaotust 27,1 sekundit. Paari meestlane hetkel 6,6 peal on Jarmo Kaasiku kaotust 58,2, Alvar Ratt 7.1.4, Martin Hima 8.1.11 ja Art Kristjan Olesk hetkel 10. kaotust 2.27. Ja nüüd tuli ka Jörgen Lippert, uisususa poiss 6,6 pealt ja uskugi või mitte, siis hetkel on tema edu teise koha Leo Johanssoni ees 54,1 sekundit. Et ring ja pool minutit. Tundub, et asja on otsustatud selles mõttes, et täna tasus see risk ennast ära ja Art Kristjan Olesk on siin üle finissijoone tulnud ja tundub, et on Art Kristjan on ennast väga tühjaks sõitnud. Sinna siruli ta kukkus ja sinna maha ta jäi. Ja number 90 lõpetab siin oma teist ringi. On meil Martin Johansson ja tema järel peaks number 91 Kaarel Karri tulema. Ootame nüüd Kaarel Karri aega ka. Ja finissi siis hetkel Martin Himma ajaga 27-24 liider ja teine on Art Kristjan Olesk hetkel kaotust Martin Himmale 18,4 sekundit. Hetkel siin kaadris siis number 73 Lasse Vourinen ja esimese
või tähendab 6,6 seal siis ikkagi hea hetkel Jörgen Lippert ajaga 15.47 tema järel Leo Johansson 16.41.8 ja Amundsen hetkel 6,6 peal kolmas 16.47.1 Vourinen 16.48 on hetkel siis viies. Ja vaatame, kes on meil eestlastest siin 6,6 peal hetkel parim eestlane on Jarmo Kaasiku ja Jarmo kaotus hetkel Lippertile on 2 ja ligi 2 minutit juba. Kaarel Karri oli vist meil hetkel kohas pildis rühkimas suusastaadionilt ära. Jälle pilt meil hobuseravast. 90. Lassi Vuorinen peaks olema see soomlane. Nii. Ja nüüd tuleb meil finish sisse 58. Alvar Ratt. Ja vaatame. Ja Alvar Ratt hetkel siis liidriks ajaga 26.51.9. Ehk siis edu temal Martin Hinna ees 32,2 ja Artristen Oles kaotab hetkel liidrile Alvar Rattile 50,6 sekundit. Alvar Ratt tegi väga korraliku sõidu. Aeg 26.51. Aga ootame hea huviga, mis ajaga tuleb finishisse Jörgen Lippert, kes on tõesti väga-väga võimas sõitu teinud. Hetkel hea 6 kilometri peal Jörgen Lippert juhib teise kohas 50 sekundiga. Jörgen Lippert on 74. Ja vaatame siin Eesti poisse veel. 6,6 peal näitab ikkagi Jarmo Kaasiku, et kui parim Hendri Ahtiainen, Kristoffer Kalev, Aivo Meid, Mart Kangro. Ning finisheerib Vane Väht. Kõva sprinter ja väga kiirete liigutustega mees, aga 10 km kestmiseks veel vastupidavust tuleb kasvatada. Ja tegu on ka noore mehega. Hetkel ei näe üldse aega Henri Roosiga Kaarel Karri, et kuidas nende sõit on hetkel edenenud, et ei leia siit tabelist neid kahte poissi üles kuidagi. 96 ja 79 ja siis 76 Henri Ahtiainen kahe norraka järel rühkimas viimasel ringil. Nii, nüüd on 75 on Reinist Mattis Uppens 82 meil Peter Wolter läheb viimasele ringile. Nii, number 91 Kaarel Karri ma teisel ringil finisse tuleb number 64 Jarmo Kaasiku Jarmo on sõitnud eestlaste seas seda, et väga hästi isegi, et vaatame, kuhu ta lõpuks täpselt platseerub, aga hetkel esimeseks, jah? Ja hetkel edu siis Vane ees oli üle 2 minuti, aga kohe tuli liidriks Daniel Streins Ameerika Ühendriikidest ja Jarmo Kaasiku kaotus tal hetkel 1.22. Vane Väht hetkel kaotus 40, Albert Tunn 4.26.
ja nüüd teiseks langes nüüd Daniel Streits, hetkel finissis ja liider on Harald Østberg Amundsen ajaga 25.20, aga enam ei ole ka palju oodata Jürgen Lipperti finissit peaks silmas just, et number 74 on Jürgen Lippert kui number 69 on juba finissis, siis mõned minutid ja peaks jõudma ka uusususaga sõitav Norra poiss finissis veel 6,6 pealt aegaselt siis tõesti Jürgen Lippert on seal kindel liider ja kas ongi finissi laskumisel tõenäoliselt juba tänase päeva kiireim mees ja jõudis kaadrisse tõesti siin on küsimus vaid selles et kas ta võidab minuti ja 10 sekundiga või minuti ja 20 sekundiga väga võimsalt tuleb see mees mitte midagi öelda, üle. Väga võimsalt paarist õpet ja siin ei ole jäägi aru saada et number 74 uusususaga kogu 10 kilometrit läbinud ja siin jälle väsimuse märki mitte kuskilt ei loe välja väga võimas sõit ja see on tänane võitja, tuleb ma arvan et väga võimas sõit midagi ei ole öelda hetkel edu minut ja 12 sekundit ja poiss on endast kõik annud ja siruli maas aga see lõpp oli võimas ja kogu see 10 km ainult paarist tõuget hetkel vist ükski Eesti poiss ei oleks isegi selle peale tulnud ja seda enam et määrimisolud ikkagi ei ole katastroofiliselt keerulised, et see uisususe variant oleks niivõrd kindel ja lihtne. Klassika määre toimis ja vähemalt tundus, et see pidamist nii palju ei takista, aga uisususk ei takista kohe üldse mitte, et see on kindel ja kui jõudu on ülakehas nii palju, siis mõttes mitte ja tegelikult eks paaristõuge ei ole ka ainult ülakeha töö, vaid jalad mängivad päris suurt rolli seal selle tõuke tegemisel ja ilma jalgad, et ta paaristõuge on oluliselt raskem ja see jalgadega sellist vetruvat ülesala liikumist tehes tegelikult see paaristõuge käibki samamoodi nagu analoogiana ütleme sõudmine paistab, et see oleks just kui käte töö, aga tegelikult jalad teevad seal selle suurema töö ära ja seda kindlasti ja nüüd on number 91 Kaarel Karri läheb oma viimasele ringile Kaarel Karri just ja Christopher Kalev tuleb finishisse Kaarel Karri 6,6 kilometri aeg on hetkel 17.57 ja liidril oli 6 kilometri aeg Jürgen Lippertil 15.47 ja ligi 2 minutit kaotust juba 6,6 kilometriga aga kui me vaatame jah, et siin Jürgen Lippert on hetkel ikkagi liider ja teist kohta edestab lõppu
lõpujoonel, ehk siis 9-10 kilometri peal 1-12-6 rohkem minuti edu. Hetkel on parim Jarmo Kaasiku 10, kaotas 2-45. Alvar Ratt 12, Martin Hima 13, Kristoffel Kalev 14, Art Kristjan Olesk 15, Henri Loosar 17, Vane Vähk 18, Jüri Kovaljov 19, Albert Tunn 20, Steve Vahi 21. Nii, ja nüüd tuleb finisisse number 76, Henri Ahtiainen. Kohe näeme, kuidas Henril on sõitjad erinud. Henri hakkab iga hetkele siia jõudma. Henri jõuab finisisse, viimased 100 meetrit veel. Henri läheb. Ja number 76 lõpetas, Henri Ahtiainen, hetkel kaotus 3.7 ja koht hetkel 14 ja Eesti poistest kolmas, Kaasikurat ja Ahtiainen. Järgmine pois, keda meil oodata nüüd finiss, on juba Henri Roos. Ja Eesti poistest ja seejärel number 91 sõitev Kaarel Karri. Et kui me vaatame siin 6,6 kilometri aegasid, siis tundub, et poisid sõidavad siin kohtadest 12-20, et paraku esikümne kohta on täna raske oodata, et minu ennustus vist väga paika ei pidanud täna, aga ootame finissi ära. Kaarel, sa muheletsid. Ei muhele, et ka selle üle rõõmu ei saa tunda, et aga Skandinaavia tase on päris tugev. Et on küll Skandinaavia meistri, Põhjamaade meistrivõistlused, mis katavad siis Skandinaaviat ja siin Baltimaid, aga see on ka suusatamise kõige kõvem kants, et noorsportlasi võib-olla veel panna juurde Saksamaa ja kindlasti Venemaa, aga et see ongi siin kõige kõvem maailma tase, mis noortel on. Ei, seda kindlasti, ja kui me vaatame seda Jörgen Lippertit, siis ma arvan, tema on omavanuste tip kindlasti, et selline julge otsa suisu suusaga ja väga võimas sõit 10 km klassikas. Jätkel edestab oma kaasmaalast, Haak on aastööli 51,5 sekundiga, et see on vägede suurune vahe, ütleme niimoodi. Ja hetkel on kolmas siis finissis Leo Johansson, neljas Robin Sundsten ja hetkel viies Harald Östberg Amundsen ja esikuuviku lõpetab Daniel Strains Ameerika Ühendriikidest, kellel on kaotust juba 1-2-3-2. Nii, ja siin ongi ka aadris meil Kaarel Karri. Ta on jäänud veel üks poolteist kaks kilometrit lõpuni, et mitte palju enam. Ja siin vaatame veel Eesti poisse. Hetkel siis finissis parima ajaga Jarmo Kaasiku. Kaotust 2.45. Ja tema järel on ikkagi 15 kohta hoidev Alvar Ratt ja 16. Robert Glenn võistus. Et kui me siin vaatame finissi protokolli, siis... Ja need kaks meest on siis tänase võistluse tõenäoliselt hõbe ja pronks, et norralane on soomlase kinni püüdnud ja nemad võistlevad siis teiste medalite peale. Need on siis... Miro Karpanen ja Vebjörn Muen. Jah, viimasena startinud just. Ja number 85, Haavard Möspi tuleb finississe ja ma usun, et tuleb ka hea ajaga sinna esikuuikusse kindlasti. Viimased 100 meetrit veel läbid ja Möspil ja
kohe saame mespiaja ka. Üle joone ja aeg. Aeg ei olnud kõige parem. Oht 14, kaotust 2-3-4-5. Ja vahepeal on ka Robertin mõistus üle finissijoone 17. ajaga kaotust 2.59. Et hetkel ikkagi parim Jarmo Kaasiku, hetkel 15. Ja number 87 Juha Nurmi rassib siin tugevate paaristõugetega finissi poole viimased 80 meetrit veel läbida. Aga selliseid paaristõukeid, nagu me nägime Jörgen Liberti poolt, ei ole täna keegi suutnud teha. Mees lausa lendas. Ja on nüüd selline vaade, mida pakub meile tänapäeva televõimalus läbi drooni. Poisid on suunaga hetkel staadioni poole. Siin on veel viimane tõusunukk jäänud ja siis juba laskumine staadioni poole. Et, siin on rootslane ja norrakas, ehk siis Karpanen ja Moen. Nii. Vaatame, kas Henri Roos on ka finississe jõudnud, sest number 89 juba Kuss Schumacher lõpetas. Aga Henrit veel ei ole. Ja number 90, Martin Johansson. Laskub staadion ja lõpujoone ületab number 88 Ausolas Barovicius Leedust. Nii, esikolmikus hetkel muutus ei ole. Lippert Aastol Johansson. Nii, ja nüüd tuleb Henri Roos. Henri aeg 28.20, koht 27 hetkel ja kaotus 4.16. Et Henri oli täna, tundub, et raske päev. See eilne sprint veel jalgades või ei olnud see klassikasõit täna kõige parem. Ja nüüd on juba staadioni poole teel ka meie Eesti poistest viimane starti olnud Kaarel Karri, kellel on veel jäänud siin laskumine ja viimased 300 meetrit tehvandi staadioni paarist tõugetega. Ja number 93 hetkel, kohe nüüd näeme. Jakob Nüüsted. Jakob Nüüsted ajaga. Ei ole aega veel, ei tunnud aega. Ootame veel Jakob Nüüstedi aega siia. Nii. Kas nüüd tuleb siis hõbe ja pronks? Kohe saame teada. Võibolla natuke ennatlikult enne sellele soomlasele riputsin seda pronksi kajale, et finishis on päris tugevad ajad ees. Norralane võiks küll konkureerida selle hõbemedali peale, aga pronksiga läheb juba tihedamaks see konkurents seal. Nii, siin on veel 92, eilne pronks Raimo Vigans laskus staadionile. Kui jah, norralane Muen tuli teisele kohale ja kõigest pooleteist sekundiga Aastol Haakoni või Haakon Aastoli ette, lükkates selle kolmandaks. Ja praegu on norralaste esikolmik. Ja neil järgneb rootslane soomlane ja siis taaduks norralane. Ehk siis Karel loe esikolmik hetkel ette. Need on siis Jörgen Lippert, Vebjörn Moen ja Haakon Aastoel. Võitja siis läbis tänase võistluse ilmapidamiseta ja uisusmusega. Kui finissi poole tuleb lõunanaaber Jarmo Vigans,
Ja. Eilne pronksimees ja usun, et nüüd peaksid kõik sportlased üle finissijoone olema jõudnud. Sellepärast, et Moen Webern oli viimane start ja Moen on juba ammu finissis. Ja saame lugeda teile ette siis tänase 10 kilometri individuaalsõidu klassika järjestuse, ehk siis Põhjamaade noorte meistrin Jörgen Lippert, teine Webern Moen, kolmas Haako Naastööl, neljas Leo Johansson, viies Robin Sundsten ja kuues Harald Ösberg Amundsen, ehk siis esikuuikus neli norrakat, kolmikus neid kolm, neljas Leo Johansson ja viies soomlane Robin Sundsten ja parim eestlane täna number 22 Jarmo Kaasiku. Palju õnne, Jarmo! Ja 23. teine eestlane Alvar Ratt, 25. Ehk siis kolmas eestlane Robert Glenn Mõistus, 26. Kaarel Karri, 27. Henri Ahtiainen, 28. Martin Himma, 29. Kristoffer Kalev, 31. Art Kristjan Olesk, 33. Henri Roos, 34. Henri Loossar ja 35 Vane Vähk, 36 Juri Kovaljov, 37 Albert Tunn, 38 Steve Vahi. Ja nüüd peaksid meie poisid kõik siin olema ette loetud, ehk siis parim eestlane täna number 22. Positsioon 22 Jarmo Kaasiku, kaotus täna võitjale 245,4. Õnne soovid siis Norramaale, kus tuli täna kolmik võit. Ja sellega on tänane poiste 10 kilometrit klassika lõppenud ja kui vaadata oma homsesse päeva, siis tundub, et teatevõistlus ei pruugi väga huvitav tulla. Ja et vahet ei ole, kuidas pidi sa neid mehi liidad siin, et need ajad tulevad ikkagi väga head kokku Norral siis. Jah, ja homme on minu teada on vist üks klassika ja kaks uisku, kui me eksi, et esimene vahetus on klassika ja kaks viimast uisku. Ja kui see sama vend läheb homme ka paaris tõugetega, paaris tõugetega, siis ei olegi klassika määretuja testida. Jah, just. Et nii on, et tänane päev, jah, meil võrreldes eilsega siis Eesti poole pealt koha parandusi ei toonud, et eilne Henri Roosi eilne sprindi neljas koht on siis kahe päeva kokkuvõttes siiama oli parim ja homme juba siis poistel teatevõistlused, et väga raske päev tuleb selles suhtes, et tänaseid protokolle vaadata siis Norra, Rootsi, Soome ja kui ka Ameerika Ühendriigid on kõik vähemalt kolme sportlasega meie omadest eespool, et poisid peavad ennast homme hästi kokku võtma, et korralik sõit teha ja kõrge koha eest võidelda, et ma usun, et kohad kolmas kuni viies on homme poistele kätte saadavad, miks mitte. Ja siin loeme ka ette toetajad, Harju Elekter, Altius Energia, Graanul Invest, Eesti Pagar, Weber, Maru, Ace Logistics, Skivaks, Postimees, siis või siis tähendab, et Eesti Suusaliidu toetajad ja koostööpartnerid siis siin meil. Et oli huvitav ja äge võistluspäev ja kõige suurem üllatus oli kindlasti see, et 10 kilometri klassika ja Norra poiss läks uisusuusaga ja võitis Venma võidu. Seda ei oleks küll osanud arvata.
Ja et hiljem nüüd seda protokolli vaadates ja mitte võistluse käiku teades võib tekitada küll küsimuse, et kuidas üks mees niimoodi lausa 50 sekundise eduga teiste ees, et aga olime koha peal, nägime ära täpselt, milles asi oli ja nii on võimalik veidikene riskeerides, aga juus oli kalkuleeritud risk, et ta oli neid tõuse siin proovinud paaristugetega läbida ja tundis endas seda jõudu, teadis, milleks on võimeline. Aga veel, et kui ma enne siin ütlesin, et teatasõit oleks just kui kolme mehe aritmeetiline summa, siis tegelikult meeskonna eest sõitmine on tihti peale teise emotsiooniga ja mehed suudavad endast võibolla rohkem anda, kui nad individuaalvõistlusel suudavad, et teades, et neist sõltub rohkem kui nende enda tulemus, siis mehed võivad siin nii ennast kui oma treenereid üllatada heade sooritustega meeskonna võistlusel homme. Jah, et mul tuleb kohe siin meelde, kas oli jah, aasta 2000, kui minu vanused sõitid siin samas Otepeal, et tüdrukute teade, et poistest me olime küll teised teates, aga tüdrukute teade, kus vist distantsi peal ei olnud minu arust, kas üks tüdruk oli seal esi 20 ja teised olid teisel pool 20 ja nad said ju medali, kas ma nüüd ei mäleta täpselt, et aga igastas Eesti tüdrukud olid põhjamaade noorte teatevõistlustel medalil. Et kuigi, kui me vaatame nagu täpselt nagu sa ütled, individuaaldistantsi tulemusi, siis ei oleks nad kuidagi pidanud olema seal, aga nagu sa ütled, Karel, et teade on hoopis teine asi ja too aastakestes tüdrukud näitasid väga siuksest, neil oli siuke hästi kõva siuke meeskonna vaim ja tegid väga hea sõidu igastas. Jah, isegi naiskonna vaim peaks ütlema. Või naiskonna vaim, jah, just. Et jah, et täna oli tore päev ja tänud Karel sulle, et kommenteerimast ja analüüsimast ja homme on juba uus päev ja teatevõistlused plaanised, nii et edu eestlastele homme ja hoiame pöialt ja kõik head. Oli hea päev. Hüva. Täna on ka minu poolt. Päike paistab ja aeg on endal suusatama minna. Just nii. Kõik head. Ilusat päeva. Nägemist.